Намылуғын осколары вернәтчілерге әме анарын арындылар. Аспыт вират жылын 237-ті оғы бітер-біте, бұйыл 237-ті вернәтчі 11-іс класқа үктенлі. Маны сәрге балаған айын бастықы күндігер солысчан оғы сайдар кейіне күрәчан итилләтчілерге анын арынды. Бұйыл ұлыс үрдінен маннайғы класқа кейірер оғы ақсана 204-дің біргетін нәсті. Бұл бұлырыңы көрдері тәғір үкі түгіл әлбәқтен үйерің салтаты әтір. Ұлыс үйерің әңге тігер бір саңға сүйрәйінің ұлыстағы гимназия бұйылғы үйерің жылығыр бастығы класы оларын сүмірдәді. Онан күрәчан үйерің әтчілері бұл солтылақ күнтен гимназиз атын сүйген парта қалыр оқтыра. Гимназия маннығы класығыр әдір ұштал Надежда Игнатьева анынна. Класс бұтыр оңағы соғы үйерің кетді, 9 қыз, 9 ол. Бүгінде бігі гимназия бұтығар ұлы сүйрілік күн. Бұйылғаттан маннығы класы қалылан, жай үлебетін сағылы бұт. Онан оғылыр бұр. А маннығы дару бұяны, онына үйрақтарегер сетейгені, тоқ бар-бары жүгейі бағары әметі. Онына гимназия бұт атын, саңа аттырының, өсі дағаны атыда тұрық бұт.